Hi guys. Hi guys. Muri banji. Ndiseka muri kuenda banji. Muri banji kuna kuri konse kumene muri mu siku la lero. I don't know sound kunzeka motani. How is the sound? Can you hear me clearly? I don't know. But I just hope that everything is clear. Ziko kwambiri Hussein, mmakwa na bro matemvesa kukoma. Ziko kwambiri Abdul. Ule mwana tathokoza kwambiri. Hussein Mufat. Muri bwanji kuna kuli konse kumene muri lanchi yani kwenda motani. 122 akuonera video ikiteni right. Akuitoza so aone now. Muri bwanji kuna kuli konse kumene muri. Kuna kuli konse kumene inuyo muri. Shafik Rajabu munabwera ziko kwambiri. Kuno kuli Mpopo South Africa ukumveka boa ise ziko kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Moyo wanu uli bwanji guys, and life yanu kwenda modern. Let me switch this audio. Okay. Life yanu kwenda modern guys. Ku South Africa muliko bwanji. Moyo wanu uliko bwanji. Amene muri ku Malawi, amene mukutona kuchokera ku Malawi. Kuli bwanji ku Malawi, kunoko ndiye kuli mphepo yoka. Kunoko ndiye kuli mphepo sakhala masewera. Kumano apart from that, chili chonse chili muno bwino. Nkhomaliro yanu kwenda modani. Andrew Jauma umakwana ise ndathokoza kwambiri Andrew. Ndathokoza kwambiri. Guys, pakati pa mazizi sinafanya mavideo chulu right? Komano ndalemba mavideos, ndalemba mauchene, ndalemba ma stories ambiri kuti nakhale ma videos, so osadira nkhawa osachedapa mavideo akhala akubwera abwino so kwambiri. Ndiye china chilichonse chikhala chili mchimake. Watching from Salima, Malawi. Zatengeni Bonya. Got this. Wow. Ase Bonya mugudita nyazo serious because akutumiza muntu abwera. Thank you Hazwe Mpaso. Thank you so much. Wow. Bonya ndeti najandikale. Kodi competition zako jazi noti nkazikonda ku Malawi. Wow. Okonveka loud and clear. Thank you so much Joe Smart. Come on guys, rankwani mupanda chilonga, rankwani mupanda kupyati right? Video ya Waxi, mendi napanga kuza ndi Waxi K, munaiona modani. Video mendi napanga yokuza ndi Waxi K, munaiona modani. Like, ndokuve yano kote, alipo ena panopa pa group panopa mene video manager naiona. Umafunso ndila kote video manager, munaiona modani. Inuwe nakumvika ni modani. Kozi inapeleka ma ideas osiyana kwa anthu. Kumano nanga kwa inuyo inapeleka no modani. Munaiona modani. Nthawi zambiri anamadana ndi chilungamo. That's one thing imene ndinachiona. Anamadana kwambiri ndi chilungamo. So they don't want you
to tell them the truth, your own truth. They want to hear their own truth, you see. So, yeah, but it's kind of funny. Sometimes we don't have a gun on the video man that was kumene. When was that, Monday or Tuesday? No, Tuesday. Video man that was a Tuesday. Mwaiona modern. Mfundo zimene anthu akuoneka kutchuka. Mfundo zokwana 15. Um, yeah. Okay. Okay. So let me put my audio back. Okay, ndinapeleka chance yeti kwa uyimba kuti tikhoza mapangano interview koma ali zinthu zingapo zimene zapezekana kuti zikulepheresa zinthu zimene zichazo china mwacho ndi network nthawi zina data. So ngati mukumuza uyimba wina aliyense amene mmacheza naye kaya ndi m'bale wanu kaya inuyo ndinonso uyimba, yeah, let them know kuti tikhoza kudani, kuti tikhoza kusewera nyimbo zawo, tikhoza kufotokoza zokhuza ndiwo. Komano nthawi zambiri request vuto amene makumana nawo anthu ambiri ndokuti amapempha zinthu zokuti sizingatheke. For example, they will be saying kuti ndilongosole mbiri yawo mu video, you see. So it's kind of difficult kuti like ndifotokoze mbiri ya munthu amene lese kuti nyimbo ndi upcoming artist, ndi zinthu zovuta kwambiri. In case ndimathangu athandizira mu zinthu zochepa. So ngati mukumuza wina wake amene ndi musician kandi wakuti let them know about this channel. Kuona kuti chisogolo chake chiyenda nomotani. Okay, guys, 8 minutes. Kuna kukuzuzira from now ya mphepo yangoyamba ndeno zipangisana kuti ntchito yonse imene ndagwira mama wale yonse pano pati igwireso. So yeah, apopo guys, kuweza kuti mali pamenepo tichezeranso nthawi ina. Until next time guys. Komano chimene ndingapemphe ndicho kuti ma videos amene maonera ma live videos anga guys, ma videos ndikakunda chita drop muzikaso ma comment muziyankhula chilungamo cha nkhani imene ilili. And kwa amene simunawe group yanga pa WhatsApp mukhoza kuchita join potumiza message ku namba yanga imene mukhoza kupeza pa Facebook just search Submavita and then you can go to my channel. Mupeza namba yanga and then or else mupeza so link, you can go to this channel, or else you get the number to go straight to my WhatsApp. Okay guys, nice. Sure.